Daudaun ne'e governu dasia iha hela situasaun tristeza, maibé presiza haree ema ruma hodi substitui saudozu Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides, tanba Ministériu Justisa ne'e nu'udar ministériu ne'ebé kompleksu. Kompeténsia Primeiru-Ministru atu haree, mas sei haree Ministériu Justisa, ministériu importante i ministériu ne'ebé ke mais ho kompleksidade lubuk ida, liuliu kona-ba preokupasaun públiku. Hanoin katak loos ka ita sei tama iha períodu ida tristeza ninian, liuliu ba nonu governu ne'e, maibé komesa tenke hahú hanoin ona, oinsá mak bele iha substituisaun para bele kontinua fasilita lala'ok servisu liuliu Ministériu Justisa ninian, kona-ba preokupasaun públiku ninian, kona-ba jestaun ba dokumentu pesoál ho sasán lubuk ida ne'ebé ke iha, bele kontinua la'o ho di'ak. Se daudaun temporáriu ba lae, ninia vise-ministru iha, ne'e bele haree de'it ninia, ohin Konsellu Ministru bele define pesoa ruma ne'ebé ke bele substitui matebian doutór Amândio ninia.